našega Dinama. I to je bila moja poruka zadnje presice. I danas je poruka, pogotovo radnim ljudima kluba. Ma uzmite stvari u svoje ruke. Nema nitko važniji koji je odgovoran za Dinamo osim zaposlenika Dinama. Nemojte me zvat, nemojte mi se žalit, nemojte mi pričat. Znam iz drugih izvora kako vas mobingira, kako vas zastrašiva, kako vas maltretira, kako vas kaznene prijave daje protiv vas. Dignite glavu, ujedinite se, izbacite na klavačke Antolića iz kluba dok vas nije ostavio bez radnih mjesta i dok Dinamo i Dinamovo povijest nisu propala. Taj manipulator i lažov, molim vas, jer i to piše, on kaže, pazi kako, znate kad ono hoćete štetu od osiguravajućeg društva naplatiti koja nije bila, onda brzo stavite šanac oko vrata, znate, a nije vam se u stvari ništa desilo, ne? Tako i on hoće sad dobiti neko sažaljenje, neke poene, pa kaže da su mu neke poruke prijeteće došle na mobitel i da on poslije toga gleda kako ga neko prati i ovo ono, laže đubre. Ja znam i ljudi znaju da je on organizirao detektivske agencije i ljude koji prate druge ljude. Sve obrnuta teza, ona stara udbaška prokušana jednostavna fora. A sad slušajte šta je bilo, šta je istina. Molim vas sada ovako da Antolić stavimo Antolić VIP, jer je promijenio telefon. Antolić, Krešo VIP. Evo, molim vas ovako. Ja nikad nikoga nisam zvao iz kluba i vršio nekakav pritisak. Ali